Incora TV. Incora TV. Muhungwa mbese mwarafunze mubonetse bakwishyura, byagenze gute? Byagenze neza bro. Yego. Wabaye wakangahe? Wabaye wa mbere uhereza duhereye inyuma? Oya, vraiment, kweli je kosa sinari kubona, nabaye wa gatandatu. Wa gatandatu ndavyemera mbonye bulletin. Bulletin ndakwereka, kweli si ikibazo. Jewe navyemera mbonye bulletin. None si bulletin, si ikibazo. Urazi imbere kujya mwigisha wanyu tura abagenzi, ibyo wigira harya byose mba ndabibona. Pantu uvuga amezi ya mani. Ni agatangaro ugira zimwe na nyaho. Arakwanga. Uraraba neza mbere ntazava mbere mpana yishimye. Urakora amakosa yose uje ngaho wirarikire neza ngo sindabibona. Je sinkora amakosa. Ukora amakosa. Oya. Asha. Ahubwo manze nakubaze, turekane n'ibyo byo kwishuri. Za ntuze za bya bijuma mwatarajya mwarabirisha. Gusa coho nazo twarishe. Asha. Mbona aragahweka gusa n'ingorane. Niwe Gael, Yego. namahoro. Namahoro papa muganga. Ni amahoro, murameze Mumeze neza. Yego namwe. Asha, twe turaho kwe. Namwe n'amahoro. Yego, murakunde n'umuhungu wawe. Asha, turaho kabisa, turicara kuko turatera tuko turatera abiri. Abi. Yego. Ne natwe muteramiyeko. Asha, ni udukuru gusa. Ah, madame sihari. Oya, sihari. Sihari kabisa, sihari, hari aho yasimvye. Twari twavugana ko dukorana mu by'ibitunguru. Sinzi ko umbwira uwo muhungu wawe. Sinzi ko hari utuntu uba yamumpereye Asha, ngo ampe. sinzi n'ivyo mwavuganye. Ibyo mwavuganye kabisa. Iba yakubwiye. Mwivuganire. Reka ndamuzanire. Koresha umwanya, koresha umwanya. Ndabahagaze hejuru. Oya, ntacyo bitwaye, ntacyo bitwaye. Yego. We nubwo mu ndero y'ikirundi kirazira ko mpagarara wo kicara, gusa ko uhagaze. Oya. Yego. Amakuru y'imisi, wari wabuze Neza wa. Nukuri mweka akazi kabatwara. Reka share kubona agahweko, uragenda ukababayi kugakora ugakora, wataha ngo nkwe ntibaguhemba. Muri baguhemba n'agasashi. Kumbe vyari. Nta gasashi yakumpereye. Oya. Urumva muto nari nakamubonanye ku noweli, reko anagize ikibazo rani umugabo akazi karaheze, rero ndamubwira ati nanjye uzokampe ndakambare kuri bonani. Ntacyo bitwaye, mba mwamwe bavuganye kabisa, ni sawa. Sawa, murakoze. Ikizira nuko wobesha ukayitwara kayongoyongwe. Oya. Sawa rero, nta kibazo. Yego, ibihe byiza. Sawa, mugire urugendo Yego. rwiza. Murakoze. Ariko wa umuti w'amenyo muhungu. Je kandi je mangu ndamubwira pa. Inkuru. Je mangu ndamubwira. Wawe afise ingeso yisanga ijajyanya kuva akiri umujeneze, hari ibintu yakunda kugira, namuguriye amavuta agaca ahera ku muhana wa mbere ngo tora tora tora. Ariko pa, numva ko mama afise umutima mwiza. Numva mama mwigisha umutima mubi. Oya, ariko hari igihe gitanga ibintu nyine. Rega n'ijambo ry'Imana rivuga ngo hereza abadafise. Yego, amen amen, iryo ni ijambo ry'Imana uvuze kwe. Umuhungu wanje, ijambo ry'Imana ryakomeye kabisa, ahubwo sanze ari n'umusomyi mwiza kweri. Emwe, uwo ndumva ari ijambo ry'Imana burya nta nivyo biri muri mu byahishuriwe Yohana. Kare murakoze cyane. Naje burya mu jambo ry'Imana je twarabyize ti haba adafise. Burya nawe uhora ubyiga. Burya dora tubisoma ku bwiza. Asha, ari uko nuko, ari uko nuko. Yego. Yego kabisa. Hama burya Asha, burya hari igihe burya je nama mvuga ati burya Imana irankunda. Igihe cose, burya igihe cose mfashe umwanya nkasenga Imana ngiye kurondera igikorwa kanaka, nkansanga ico gikorwa kanaka ngiye kurondera gihaye kirarondera Gihaye kirarondera. canke gihaye kiravugwa. Erega muntu. Papa arasengana ni mu ndimi z'impene. Yego. No mu ndimi z'ingurube zose arasenga. Ndabyumva kwera. Na rurimi na rumwe adasengamwo. Yemwe, Igihugu nivyo. canje naco kiratera inkuru. Rero umutama burya niwe warunzanye. Burya ku samedi iheze narakubonye, rero nanka kwirirwa ndakubarira wari kumwe n'abantu hajya. Twari kumwe n'abantu kweri. Umenga wari kuri ravana, umenga niho nakubonye. Amaja hajya nyine. Baraneho rero burya nagomba ndakubarire hariyo akaratwa kabukre nabonye wari wambaye nahisha kukandiza. Burya mfise urubanza, urabona mfise urubanza. Rero urumva naravye abantu bose nosaba ikirato nabuze. Kakarato kakabukle kajya nyene. Kajya nyene mwana mwashe, ni ukuri Imana yobahezagira, muba mukoze cane, Imana by'ukuri ibongereze n'umugisha. Mugabo tudatevye, abantu barafise ibintu mwiharaza kabisa kandi mukagira ahantu muhara. Yego pa. Hmm? Ni ukuri. Tugende gahoro. None umugore wawe ave ngaho bunyene, sivyo? Nawe uca ushika ngaho bunyene. Umugore wanje avuye ngaho? Avuye ngaho bunyene ubu. Mugabo umugore wanje n'igisakuzi. Igisakuza, ahubwo mwagiye inama umuntu ati ujya muryango wo kwa murovyi hajya nyene, ati ko tuze turaja hajya nyene biseye ni kwa biseye saga. Burya umugore wanje mumubona akomeye mu mutwe. Jewe urumva mutama ahantu hose azi ko mfise umugenzi, urumva je ahantu nisabira utuntu nawe nyene ubu atuja kuhasaba. Kari nagiye gusanga ahantu nahora nikurira kunyu, nawe agenda kuhasaba inga. None wumva ndamugenze gute uwo mugore? Sawa, ndavyumva. Je mpanuza. Ndabihanutse. Je bigumva uwo mugore yandemeye, urumva nta hantu namwe ngija gusaba ikintu. Oya, donc mu bisanzwe abantu murafise ibintu mwiharaza, sivyo? N'ingeso mbi. Oya, si ingeso, burya wewe cumva utwo turato woba ukoze nzogendemo. Nkiza gato, turakina kirato cawe gatoya. Iki si caje. Navyo nivyo watiye. Ndagatiza. Wepa. Sa. Kandi ivyo birato ni bimwe nabo. Ambara turabe sha mwana wanje. None kwipima navyo atwara ibirato nivyo. Wabonye nuvo modèle kirankwiye. Muga numviriza ugira ja ngutera impuzu, sivyo? Tugende gahoro. Bisaba yuko kubera kaya kabukire sino kaguha ngo uce ugenda uko nyene, bisaba yuko ugenda utwaranye n'impuzu, sivyo? Yo yo je rero wewe reka ndagukomera Nta amashyi ni muzeyi. mwica. Nukuri ko Imana Yego. ibakomeze ibahezagire. Ni Je mwica. naguma ndabivuga. Yego. Kiburya Imana yonyene. Yego, ambura ambura ntakibazo. Shaka ndabahetse kaya kabukire ntakumwe gatwara ari konyene, sivyo? N'impuzu. Ari Papa, konyene. mupime. Bisaba ko ndaguhana n'impuzu kwanza. Papa, mupime n'akagashati gashati urabe ko kamukwiye. Sawa, nta kibazo. Oya, ndazimuha mwana nanje, ntugira ikibazo, sivyo? Kandi je papa afise umutima mwiza. Erega igishati siyo. Emuta, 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 muta. Papa afise umutima mwiza, ni ukuri agomba guha impuzu kandi uzogenda uberewe. None jewe none nziri none nutwande muce mutwe. Haguruka mwana nje turabe. Haguruka, shiramo turabe. Mugabo urabona ko Oya, ndiko ubona ari ugwa. Oya. None impuzu nambara cyo kumaze yipima. Ndiko ndaraba erega umwana Iryo wanje. shati si yawe. Umwana wanje muranganye imbaga, muri bangaye imbaga mu bisanzwe mwese muri bamwe, sivyo? Ucumba yiwe. Eh? Oya, nta kibazo, ndiko ndara hari n'isaha mfise. Oya, aka n'agakoma. Ego, nta kibazo, isaha ishobora kugukwira ko ndabona munganye imbaga. Shiramo mwana wanje turaba. None mutama none byose none kugumba imwambike none. Yarindira, yarindira. None nibiki muta ntushake impuzu n'ibirato? None je mutama. Reka nipime ndabe. Sawa, ivyintu adirindira mwana wanje afate ivyo birato, sivyo? Mutama rwangara. Neje uremuje muje ngo n'ibintu by'ubuzima. Kirazira kuriya, kirazira kuri umuntu mugabo. Tekana ngoma ndakurabira. Je nakubwira ati Impuzu jewe nziza, sivyo? je nje ku rubanza, urumva je ngira nje ku rubanza, wumviriza we mutama, none je ngira nje ku rubanza. Papa, ndazizanye. Nyaruka akoresha Je ngira nje umwanya. ku rubanza mutama. Arumviriza. Iyo shati yime. Banguke ntuhereye. Agiye kuzanira impuzu, nta kibazo, agiye kuzanira impuzu, sivyo? Icara utekane, icara utekane, sivyo? Gasi zanje nukuri. Kwa nyankuhu. Gasi zanje. Sivyo wangu? Nukuri kw'Imana. Isengere navyo vyagenda gute kabasha? Ngo iyi nukuri je niyo nambaye. Niwe wambaye? Yego. Sawa, niyo wawe? Ni yanje. Niyo wawe, kuramo gato. Okay, hange gato ngo burya ahanye mwebwe Wewe. n'umugore wawe murashobora kuba muri ikintu cy'abasuma, sivyo? Tora. None ngize je mbabara ariko kw'Imana mutama, none je ngira nzira ishati nukuri je mutama mbabarira nukuri kw'Imana. Tuvuze ngo iki ku mahame, sivyo? Je Wewe n'umugabo wawe. Iryo shati si yanje nukuri kwe, iryo shati si yanje. Si yande? Siyo waje umviriza mutama. Umviriza, ushobora kubura umusumano mu Je wawe, sivyo? Je nabonye ndafise ingeso y'ubuseyezi. Urayifise? Ni ukuri je rwo two turaseka muga mbabara cyo sindosubira guseka nukuri. Tuzogira- Iri ni irya mbere n'irya nyuma. Eh, iki subiramo. Iri ni irya mbere Mufise n'irya nyuma. n'umugore wa mufise iki? Umugore je niwe aguma anyosha. N'umugore wa mufise n'umugore wa mufise iki? Ingeso y'ubuseyezi. Ingeso y'ubuseyezi. Reka ntumubite. Ubu nyene ngomba nkubita iyo ngeso, sinkubita wewe, nkubita iyo ngeso ikura imwe neza ndayihashe. Basi uransengera nukuri. Nagusengera, genda kwa patira gusengera isengesho ry'amahasani ho sawa. Wewe mugara. Mbiriza rimwe, kabiri, gatatu, nkumuri wagiye rimwe. Wafashe. Encore TV. Encore TV.